Karbi ang Autonomous Council along MSC kang wai mati election nang tibok ong ratcharia tumonang kejap nang bat bom si theklong lo. Lason si kewang JMC kang wai along sang TD mati Surupothar constituency ta non pen ratcharia tumon kejap nang lit piktang lo. Haladak jasamet Karbi lo Charlie asong amepu Semion Rongphar sitame election ki thordonjia phanchi sik pamelo. Lapen arong kilut pangcheng tang lo pusi nelitum pherang kia tum birta ribdun long. Lasi Surupothar constituency pen jongsi Semion Rongphar thorlo polote KSC along non EM kedobom Jagat Singh ti puthot ka chai thuje phan Kuan Sungji la pen joji la soputhak non penta hong pen kelang atum munthi dun bom lopusi birta ribdun long. Semion Rongphar election ki thorje puthak EM Jagat Singh ti phan lamthekar juhut nang thak dun ke Surupothar along ke Semion Rongphar Congress APHLC pen chenglok madule thurta nelitum mathathe Ladakh ke BJP atumsi hai thuvek ji pusi alang lihin pen lamboy nang pidun. Lapenjong si BJP tiket long leder pulote kaprekarat charia song long chipok dun thujima pukar johut nang ke thak dun ke tiket ke hang bang dopik ji bonta kelong ji ke nuwet ji lasi komat ma tiket kelong halaphan cherap cheto pen pai pon po pusi EM Jagat Singh tia hin pen lam thenang paklang dun. MSC election के जामिया चिकलोलो मते एप्रिल चिकलोलो को पानिसी असम चीफ मिनिस्टर डॉक्टर हेमंत बिश्व शर्मा पेन को हेलो लासी नंगली MSC election of फन के चिकलो non nelitum Surupothar constituency a candidate bangke non si high command bang chingwa jelang komat phansi ki PG ne same non nelitum kachisi kachedang ke lahenlo BJP a party Ladakh Surupothar constituency pen sitame ke ong dung abut pen ke hayi pan sini tum kachisik lasi non polling center ke do analong ni tum tor dam bom humri dam bom laso kahumri dam abang ke ren lo ke dam tang ningkan pho BJP a party pen kopilo ke claim ma Karbi Anglong Autonomous Council a hin pen kopilo ke claim ba as a whole state government central government pen kopilo ke claim litum sarkar hin ben achievement kopilo Surupothar arat tum kopilo kelong laso puthak ang ton bentung chi thandam lo lasi laso ke thandam boma hut nitum non theklong lo kadu kawe radatum ta isi aning karong dolo akichun dolo amithang chi theklong lo nitum Ladakh Surupothar arlo aprang kawe hormu non ke thetan ai scheme da tum long lo school ahem 33 crore JNV model laso school ahem ta non tum long dun lo lapen 10 crore jitu culture complex sports and culture complex atani tum long dun IB dani tum long dun la sondak thak si kapre scheme towar pen chenglok lapen scheme soso orunodoy scheme pen chenglok self help group tuman poisa ki jitu akira ke pi la he antang ton ben tum Surupothar sorta arara tumta la sowar sai long dun lo la so pen ning karong rara tumta aning cheparong lo lapen puthot BJP party pan ke ong dung abur men ke pa yi pan se along tin da ka chisigring tin tum theklong election abang BJP pen tiket long BJP nali mi theklong doi la bangke ni nono nang pupelo la ke party high command si bang ingwai po komata phansi Ladakh BJP a ticket piro na te ba best ma fittest ma bang high command tum bang chingwai po hala high command tum ateng pen ni tum anu kadu ka veta me ka chikroi dun angse ni tum chikroi kre majuk tawe majuk pha ticket pilong si tani tum awe ke ong dung abot pen pa hayi phasi tum chisik la si BJP bang high command do state long do central long do district long do alang tum bang insai po fittest koloma hala so teng pen bang ni tum phan inu da phanak select po lahen lo Surupothar constituency pen ke KSA mai mate Semion Rongphar election kithorji tu alam do Surupothar nang labang chithan hurdo itu arjudun long Semion de akapre ka party tum ta bang thurji sida hala so lahia puthak bangke nilitum ke chini dam de nilitum bangke lai me thangkeng dat BJP party ke ong dung avot pen kache pa hai phan sini tum non chisik bom lapen independent ta ho akapre ka party congress ta ho kopane ne kopine APHLC ta ho lahe pen candidate do ta hai ave ta hai lani tum lookout ka di lahe ni tum tha dam de mitheni tum keng dat ke ong dung avot che palong po che pa hai po la phasi tum chisik lapen jongsi nangli BJP pen MEC ticket long dat botang ko kapre party long che pa of the
la aje ka question bang ke nili non nang than the bela ha question alam dan nang klangkle nili tu mang kleng siwet nili tu mani bang tiket long po ke hang bang doji mani bang tiket long le doji sa tiket ke long inudveji mati bang pli bang pho bang ko anle hang sitame inu si tiket long ji hala komar ma tiket ke long pha ni tung kadu bicara pet po pai po lain lapen danon nai tum tol program pu kete hi bomalong kapre ka song mana se pok donation se kolong den non nili tu atumi danang join don lo pini danang ke join don do lapen congress pen non ke wangji angring itum chingki bom ni tunu tanai approach bom lasila tum dang ami thangang bong chingwai bom lasi non ta congress mohila congress putong ko pulone ko pini chini ne hala dak surupothar mondol along vice president lo sarika terangpi lape alang lituma group bangke non lituma long nang join dun erlo alang lituma group kadu awe bang thongke bakdo la tuma group nang join dun erlo la pen lang tumda chingwai bo pen congress long claim ta lewelo akapre ka party ke claim ta lewe rar phanthang ken project he la si bjp alon nang chipa ogdun pen sarkar pen ke claim ke mi lang tumda thek dun long lo surupothar kaching thur amu la tang tuma thek dun long lo la si non ni tum ke thek long ateng bundang te ke ongdung congress la pen akapre ka party tumda me bjp long join dun